Bismillahirrahmanirrahim. Soalan yang kedua yang Zizi bacakan tadi, bila kita sebut tentang usaha menjadi amalan yang dituntut dalam Islam, maknanya berusaha, bertawakal kepada Allah SWT dengan penuh pengharapan. Jadi kita kena ada satu keyakinan pada diri kita, Allah pasti akan kabulkan, Allah pasti akan menerima setiap usaha dan tawakal kita kepada Allah SWT. Sedangkan berdoa dan bertawakal tidak sama sekali menafikan usaha yang kita lakukan. Nampak tak? Ini yang kita nak kena faham dalam konteks usaha, tawakal dan doa itu tadi. Baginda Nabi SAW dalam mafhumnya pernah bersabda, tidaklah seseorang Muslim berdoa kepada Allah sesuatu doa yang tidak mengandungi dosa atau memutuskan silaturahim, melainkan Allah akan memberi kepadanya menerusi daripada tiga cara. Yang pertama, Allah akan perkenankan doanya ketika itu. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah simpan doa tersebut di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, pasti dan pasti Allah akan menghindari dirinya daripada sebarang kesulitan. Hadis riwayat Bukhari. Lalu sahabat baginda bertanya, "Ya Rasul, kalau begitu kita banyak berdoa." Jawab baginda, Allah lebih banyak memberikan ganjarannya. Maknanya kalau kita perhatikan dengan jelas, dalam hadis ini terang disebutkan bahawa ada tiga sumber. Apabila kita berusaha dan kita berdoa, kita tak ada dosa bersama kita ni. Kita orang yang berdosa. Itu sebab kita akan banyak istighfar dengan Allah SWT. Betul tak Zee? Lepas tu jangan kita memutuskan silaturahim. Kita sesama kita adalah bagaikan satu anggota badan. Kalau satu anggota yang sakit, anggota lain sakit, maka semua anggota akan merasa sakit. Jadi ini yang kita kena faham kedudukan itu. Sebab hadis tadi dia tidak beritahu kita tentang arahan berdoa kepada Allah. Sebenarnya dia membentuk seorang Muslim berperibadi supaya Muslim itu tidak berperibadi pasif. Maknanya tidak berusaha langsung, hanya serah diri saja kepada Allah SWT. Sebab dalam hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda yang mafhumnya, berobatlah wahai hamba-hamba Allah, sesungguhnya Allah tidak meletakkan penyakit melainkan meletakkannya juga ubat, kecuali satu saja penyakit, iaitu tua. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmizi dan Ibnu Majah. Maknanya kalau kita ambil dalam konten hari ini, dan konten kita hari ini, apa yang berlaku hari ini, kalaulah kita tidak berusaha untuk mengelak, kita tidak berusaha menanganinya, dan hari ini terbukti kerajaan telah melakukan semua dari segala aspek. Untuk siapa? Bukan saja untuk masyarakat, bahkan untuk diri kita sendiri. Itu sebab dia ambil kata hashtag kita jaga kita, stay at home. So just follow. So kalau ini yang dapat kita lakukan, insya-Allah usaha yang telah dibangunkan oleh rakyat Malaysia, barisan hadapan itu tadi, insya-Allah akan membuahkan hasil yang baik. Wallahu a'lam bishawab.